laki kadang-kadang 2019 January acik losi amhang patek on la si hala bang so hut pen stame party kimi amhang patek dat pen moni da tumke party kimi song kimi amhang patek lok lok te pini pen api party kimi tu makan ninge te thit mawe la pen ho to war rat tu makan japon ki polam tong ke rat na ninge te kavidet pen ajo APHLC asong amhang patek lok pen rat da tumke kang nek choy la pen abang ke kang tom la pen kitu tot pen se rat tum hala bang so tu pen cheng la si hala pusona por hut APHLC apan inutta support bang ave hut neli bang ke neli public hoi pen se hala bang so ni ke support chorla muni tun APHLC ache the pading nang bate APHLC jindabat pu ipu lake ame thang sa hang tu thak teng si hala pusona por hut sa menili labang so song rata phana kemang rata thma kemang ke claim ke dam ponji atum pu nili hala bang so hut nili tin si nili me thang same ning ke the do pen si labang so song aphan rata tum tonju la pen ju same APHLC ka pang tang ji phana bang ke nili APHLC am hang ke thek aning kan pen amasi nili public hoi pen mate rat hoi pen bang ke kado kabe opponent atum lapen kaprek kaprek national party atum congress workers atum congress ITCL atum BJP workers lapen ITCL atum ten same nili social media ahong jai long ke kati defend bang ke nili chipendak kolam gali lake rat nili phanang thek rong si kado kabe atum pen duan alam same nili kai ke ta APHLC apan ing tangkring pen nili defend pidun lo lapen APHLC to makemang rat atum apan ke japon ke lason hello lapu hello pu bangke nili lam thei pen bang lapen nili social media hong jai pen bangke nili ninga klong doan pen chipi det pen nili APHLC asai nili claim pon bom lo si wang bom pen nili bangke 2021 aning kana bang nili ke APHLC bang ke join officially nili ke join bangke lala taning kan hiri lo pen aprang bangke nili lapu esan nili si supporter hisap pun sini nili labang party kan support bom lala nasi nili APHLC central committee along se jai ka thara redeng kan se nili APHLC cepok dan lo nili jirpi itu adak nili song claim rapet bidya sing terang alang li tha inut lo lapen kado kabe nili tum lang milia long doan ni marlia song henat ke japon atum lapen pagam laku inut bang ini rabdet kan kiting kitek abang ku bang pen nili tinggi jetan selang itu makan tawan si nili hala bang pu arni hut kado kabe bang kora toksi nili ladak APHLC central committee office along jai ka thara hemlong si nili join dan lapen kado kabe bang bom si nili ke claim ke dam lapen nili ai sia a dedicate nili phan central committee pen samerang theklong si nili phan apu nili phan sar jai ka thara pen nili phan report nili phan nang tipon lo lasi lanang tipon det pen api kado kabe tum same chini lo ilitum alang like kado kabe batai pli lo non pen alang like election itu tang MLA election batai ni damelo MEC election batai si damelo lapen MP election batai si damelo same lakuan aphong election same lang itum aphong tin election same kerem kapar kerem kelang nore alam opthake piniani radatum chini pon lo alang itu mat sila bangso alam opthak lake itum chini lo APHLC central committee along leadership ka crisis leadership halo dak ave ilitum theklong lo western bianglong pen tak inodvet bikram hanse alang di condong amelo lapen abang ke ladak ilitum iskar bianglong abang ke ilitum theklong le lo badu same ladak inut ajap ti babang tu kecipeduk bang tu bang ilitum theklong le lo ilitum chini vice president rajesh tisu lapen abang ke bokajan pen bokajan LA pen kedang tangalang li MLA gitu tentang abangku Samson Teron alang itu tangte alang itu bang ini karbiang long puthak labang so a political party regional political party alang itu pangtang nang tu one step alang itu dam lo one level alang itu dam lo
laki rat atau malang itu tek long thang nas sampai pinion nilang tu makan ning cetip lapen cikitip apai sik thang nas alang tu makan tek long le lapen non heb jong kiram tang MLA election ke rem laputon thot ke rem ke nahoka district long tane langdam et style tu tek long le dia 60,000 70,000 a vote pen ke rem ko hui ke nahoka district tane tu tek long le la sili tum non amatai le tum ki high status long le tum langdam le percentage long tum langdam lo putang te non adak ile tum karbiang long tum mas council ake high dr tuleram rong hang alang di ki high percentage la ke alang di kaddo ko be 74 ba di ile tum dak asama chief minister hanan ta alang li a percentage alang li lead la la puan ben salang li high tang te non la puan ke halong ko pipot la ke APHLC along leader tu kapang kri penajo rada tu mapan aisu bang than ponji aisu bang lang tu mapan anu pen parjulong lok taji stame ke claim ke dam ka pacun pu bang alang itu mabang ke kacipidet pu bang ke inut nataladak APHLC central committee bang ke badu dawe lalo lang nila dr tuliram rong hang alang li nilipan dihega bang ku abang pan stame alang lipan same kemia tawar tan pon loklo tangte esong tonia kam nang cerap pun tegi tu alang li same ninggit hi do pena joksi nilipan alang li patumi apor amethang ladak council methang chambar long nili gitu tong nam hod alang li pan mesen pen nang ketong si nilipan man gitu karbi poho pen nilipan nang artolo la pen nilipan pini pen ke nang tabi pilo di peselang li pen nilipan clear lo tan nilitum arona ting pen do protokol do party lo la sila so ha nili methang APS along tentame nili dak sar tulura malong wang we aprang pensi result ke klang aning we nili tum budget pro kapor malong lang milia APS along president secretary tu doan tame nili long wansi nili pan alang litum pen kacing wai long labang so alama ting pensi nili ke claim ponik la se alang litum abang non la kado go we rat ang do labang to media hoi pen nili APHLC pan kachi unang ko kalam the lapen lapuna kewang nang ko kalam the nang li than lot lokang te nili tum PS level pen tamen nang li than ke deng mate ka tu amai bang ke cheng ke to nili than alang tum kan nili than tu telong bang ke ilitum akam pen silitum theklong rat atum kaprek la APHLC atum alang atum mis propaganda karbok tap kipu tap jone rat atum apan alang litum hello khai kicing hon alang litum hello longri long packaging hon ku amen pensi rat atum apan la kadu ko isi mis propaganda alang litum hiribom lo kaprek aisu alang litum pacun thek the aisu pensi rat atum apan apu a brain wash bom lo so pena joksi rat atum apan ke thang obe social media long la obe gimi tu mapan thang ma thate tu mapan se alang tum ke phang tu a hok pet kamatha tek tu lapen khai long ri phan komatsi a hok pet kaching thura sayamu ke claim pon tu kaching pe me tum non vote jog la bang so vote ke la ke litum result ban joni silitum chinile la ke ni leader le ni te lilo la non 74% abat dr tuliram rong hang phan kapahai ara tum sila ke kembang da malam lagi je BJP सरकार तुम हेलो लदाकर बेंगलोर आरा रफान ahok pet a development ke alang tuम सी claim pon factor ji tu aning ke theda ma bangkala ke kar beंगलोर रा तम non ke dam tang vote ki piara tum ning ke theda ton thoti nilihin ta sami ni ning ke theda linang tu ma phanang pigi mo nile phane appointment letter ni lido lesinang tu mo halo dak sami nang tu paklang pon no si alang litum nang pek kokpen daken litum ke kahaya party ke lidarlang ke ramtang li episode long dum bom hoke nilitum ajara kam samin litum ceklem pon long jara tengla artu si laku abang putin na phan same laku sonai chotlang alama bangke abang putin same non dak ke do tang an atu ma phan kaprek artu le tek pon same thangla taklem tekelang same nili ahok pet nili episode si long nili ke ceratu no bangke nili lapu art and culture rahin kan sendiri kaki semialang tentang cerap tentang lala lapen APHLC atu mapan nili hak ceng pen opinionian same
lun pena jo rada tuma ningi te theji phan election a batai tin nili lun son sei pon ti alang tum rat der tum aning parong nang tu ajoy nei penili nang tum youtube longa dana tum theklong di nili kaprek lun se po tum phan se gathar tum phan samson ingti tum phan chingbai tum phan lapen ke even binong ti mo tum phan kaprek alun se po lun se pi tum phan antame nili pangrum pisi ladak ap chelsea tum phan ki hai phan lun same nili bonda ponlo semar ponlo lai hu a lun ka semar pon anda me nili elang tum phan sekai si poisa nili an epin pen se nili methang a pocket pen sinili a lun kaddo ko ben same nili semar ki ponlo lala non nili hin pen se jatra lo nili pen si ke cheng lo lake ang ton si wang lapu APHLC Ladakh Central Committee long ke doji dode Rajesh Tiso doji lapen ake hai sar jaiga thar doji lapen indut bang hini tum tialang tum bang proxy ladake ini chong lapen kaddo kabe CC level long ke do tum PS level long ke do tum kaddo kabe tum nili phan punang ke call main analyst nili thik lap lo la main analyst ami nili lagle nang paklang dadi lalu selama ini liwang biak ko kala kana paklang telo lang tu mafan apik bang do kogi esika do ko bitaman tame non ke wang ginang li pang chengon nili teman tame non la lang sar dr tuluran rong hang mate doan lai tum bang tho MLA tum lang tum optiking do depan athi alang tum arputi ni dera kilo polotang te lang kili son te episode ti along ke do leader satum of lapena workers tum bang ke wang ye pan sting crack dak lo lapen ke wang ye pan tenu tum tame lam ke nili pan lam chak nang ti